Pasang kaki. Mamunyi nak milu kéto. Mani ada kijau. Sing bisa mamunyi kéto. Bisa. Bisa coba. Iki carané. Sesep karbit. Makeplag, bunguté makeplag. Sesep apa sing tawang lemoné neneng. Ya, gitu. Dadi sing ngomong ajak nak tua ngawag-ngawag. Alusang yang ngomong ajak nak tua, alusang. Nén, engkén alus, alus sing ngomong. Alus gitu. Dadi sing ngomong kéto. Karbit sesep. Wéh, kabrit kena sesep. Kabrit sesep. Meledak bedi bungut cika. Orang ci meledak bebungut cika. Betén makisit bungut cika otak kecil. Bungut apa makisit otak kecil? Yén bo misi kak di jené ci. Oh, dadi sing orang ci bekak kak kéné cici kéto. Ci masih lengeh kak. Arah. Si kucang bungut ci dasar. Bes tawang itu. Belog sajan dadi nak tua. Kabeh bapaknya sesem meledak apa bungutné? Puk kita. Wéh, yén meledak to pang